magama minekuid mu süda nagu jäi seisma, sest ma mõtlesin sellele tundele, mis on olla kõikide nende inimeste ees. Laulda enda muusikat, olla nii kuidagi haavatav. Ja siis, kui see päev kätte jõudis, ma mäletan, mul ei olnud veel videot üleval. Ma hoidsin pöidlaid pihus, et mu laul selleks päevaks üles läheks. Ja siis märksin kell 7 hommikul üles. Mu lugu oli üleval Spotify's. Ma ei saanud videofaili. Ma läksin oma meigi kunstniku juurde, mu väga hea sõbranna Johanna. Ja käisin proovis, käisin tegime soundi. Ja ma lihtsalt hommikul ärgates ma lubasin endale, et kui ma täna õhtul lähen sinna lavale, siis ma naudin seda, mis minul on teistele pakkuda. Ja mida ma tegelikult nii kaua ootasin, et pakkuda, sest ma olen hästi pigalt hoogu võtnud sellega, et üldse jagad enda muusikat teist inimestega. Ja see oli väga ilus õht. Ma tundsin, et ma olin lõpuks An-Marlen, kelleks ma nii kaua olin tahtnud saada. Me tegelikult võiksime kõik südamest tunda, et me oleme õnnelikud, et me oleme hoitud ja et me kuidagi saame ise vastutada selle eest, kuidas me ennast siin maailmas tunneme.